Głównym celem projektu jest ograniczenie zjawiska wykluczenia społecznego wynikającego z uzależnień. W ramach tego projektu będą organizowane warsztaty, m.in. warsztaty aktywizacji zawodowej, warsztaty doradztwa zawodowego, a także warsztaty psychospołeczne. Będą również organizowane kursy zawodowe dla osób z problemem alkoholowym. Dodatkowo jeszcze w ramach projektu uczestnicy będą mogli skorzystać z porad prawnych, a także porad psychologa. Teraz w tym okresie maj-czerwiec poszukujemy po prostu 100 osób chętnych do wzięcia udziału w naszym projekcie. O tym, że tego typu pomoc jest potrzebna, świadczy liczba osób, które przychodzą ze swoimi problemami do punktu informacyjno-konsultacyjnego do spraw problemów alkoholowych. Zgłasza się corocznie ponad 1000 ludzi z różnymi aspektami problemów alkoholowych. Są to nie tylko osoby uzależnione, ale jest to ich otoczenie, są to dorosłe dzieci alkoholików, są to żony, rodzice osób pijących. Do wybranych rodzin zostaną także skierowani opiekunowie środowiskowi, którzy będą uczyć kompetencji domowych, np. radzenia sobie z wydatkami i asystenci osób niepełnosprawnych. Działania będą prowadzone głównie w punkcie informacyjno-konsultacyjnym do spraw problemów alkoholowych, który mieści się w Sanoku przy ulicy Jana Sobieskiego 1. Projekt będzie realizowany do końca 2012 roku.